jo, van-etlo jo. Oh, komo. Terang Hem asor group angse lo latum ke. Aho. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel Malin Vlogs. तो गाइस, आज है पूजा का second day. तो आज भी हम लोग पूरा फैमिली मेम्बर्स, दोस्तों के साथ आज भी हम लोग खाएंगे। उसके बाद, खाने के बाद हम लोग हमारे घर के पास में एक और घर में भी पूजा चल रहा है, तो दोनों के घर में आज गेम्स होगा, कबड्डी, महिला लोग कबड्डी खेलेंगे और लड़के लोग तो फुटबॉल खेलेंगे। आज जो जीतेगा ना, उनको दारू और मीट ये सब ये जीतना पड़ेगा, उनको मिलेगा, जो टीम जीतेगा उसको मिलेगा। तो गाइस, यहाँ पर हम लोग खाना खाएंगे। खाना खाने के बाद हम लोग गेम एंजॉय करते हैं। आप लोग मेरी वीडियो पर बने रहिए, बहुत ही मज़ेदार होने वाला है आज का वीडियो भी गाइस। तो वीडियो को चलो शुरू करते हैं। Nangtum malom ta lason chojunlo pulote khela chedan bombom ma nephan comment section along nangpachini tha, komat ma atum arong si lason pathu bombom ma. Pini ke hanbor chelang, hanbor chelanglo, lapu ke sarbura atum si kecho. Halapu ta do, anke hapu ke ketun kedang, ke lapu ke arloso atum a group lo non kecho. Hanbor chelang arni lo mati di, Ingti hem pen Terang hem atum arloso atum abang kabaddi khelapo, lapu pinso atum abang ke football pathu chedanpo tho, komat ma ke hai ok abor longpo. Ingti hem asor long pulote, hai pulote ok abor longponpo, Terang hem atum hai pulote ok abor long. Ok abor longponpo jo, sob. Terang asor abor longponpo. Lo, ok abor. Jo, jo, van-etlo jo, ok abor. Terang hem asor group angse lo latum ke. Ahor, ok abor dolap lo da. Ho, ladak kedolang, non vangbomlo, lapu ke football khela. Lata pathudun poi ho. Pinso atum ke football, arloso atum ke kabaddi tha, ladak le jo pathuren tipo. Sandal bire noi, asin ke sandal lo choklo. Lo ho dopik lang abang ye tu. Arni kangsam an chera jara pe Ingti hem pen Terang hem ar asarpimar okorjang chelang pen kabaddi khela chedanpo, ke pinso atum abang ke football khela chedan tho jo. Sob. Ani je ni je ready laplo. Ho lage. Mahajon. Akhela sini chibonai lok lo yo ladak. घर बना रही है अभी यहाँ पर। कबड्डी खेलेगा, तो इसलिए अभी घर बना रहे कबड्डी खेलने के लिए। सभी लोग तेरांग घर और इंगती के घर अभी कबड्डी खेलेंगे, महिला लोग, और इधर लड़के लोग फुटबॉल खेल रही है। जो जीतेगा उसको दो बोतल दारू मिलेगा और मीट भी मिलेगा। Pilo, first tak hai. Hor hai. Okay. Ba, hor ke-er ta do. Ok lin pho hor ke-er bong ni, hor kelok bong thom. Yo, vangbom lang de, pu pinso atum ke cheng-etlo, अभी start कर लिया यार। लड़के लोग तो अभी कबड्डी का घर बना रही है। दे, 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 दे। Lapu pinso atum abang cheng-etlo football pathu, lapu ta kachedan rok lo Ingti hem pen Terang hem komatsi haipo pulo, lapu ta cheating pikpiklo ekdom, komat chepahaiji aphansi bor-i-o alo. Kabaddi khela video abang ke ne aphrang upload-etlo mati di, lasi ladak abang add ponpedetlo laso video abang ke he. Aphrang upload-etlo pusi la kabaddi khela abang ke dak piponpedetlo, football khela abang si pipon lahai. Ala asapo, ala kabaddi khela kehai a-video lahai hui abang mati dolo hedi. Kadokave ta aning cheparong pikpik la netum arong ke lasonlo. La chojunlo pulo tangte la komat ma hem pen ma kechedai ladak chedanpo, kehailo pute ok abor hor lahai hui lo kelongpo. Anke ajo sob kerem kehai tame elong vet chorapetpo, la khela atum an abang mate chorapetpo hedi. La sarpimar atum ta masi hai ma kabaddi khela, hadak kehai hem si kerem atum aphanta hangpo, hadak si chorapetpo, football khela sitame lasonlo, kerem atum aphanta hangpo, ke hadak chorapet titilo. Lasi komat ma arong si lason khela kachedan dan abang nephan comment section along nangpachini tha. Neke kabaddi khela ande athema khela un-e ke la operation apot hedi, laso apotsi ne bang kabaddi khela bang phere dun-olo sitame nening bang hangpiklo kabaddi khela dunji aphansi. Pinso atum akhela bang lang bang avepinlo, hala pu arloso atum akhela anasi hedi, ekdom ining arong munak ma ingnek dun soplo, ekdom epok chokor dun labanlo, kangnek dun he, achoi chingsek bang chingsek. Ko ekdom arong dopik mati di arloso atum akhela he, ma hapu anasi ining arong munaklo, lapu football bang la-an langdun bang avelo. Laso video bang ne isi mo aphi kechelang aphan pusi la sahai video bang endunlo mati di, ining cheparong a-video. Athema rong pulote di ko-an ne kam keklem pensi barikha sok epo, anke ning kreng sok rot lahai akam tang-etlo pulotangte rong arat akam along aning cheparong ren titi, ko-an ne keklem keduk pen he lahai aning cheparong pusi anke ne bang isi memory aphan pusi video endun rentilo, mo aphi chelang longji aphan pusi. Lasi ekdom sop atum ta aning cheparong rentilo, ne tame nening arong dunpiklo, ne bang ke pathu dunji aphansi nening hanglo sitame undun den amatsi hedi aning kerung dun, aning keparong dunlo ne bang ke. Chalo. Corner. Ji, ji. A few moments later. Ha? Dama? Lake khela kehai oklo, borni longloklo ladak, anke lapu hor ke bongthom ma? Hor ke? Hor bongthom, atta. Kela, hor bongni. Chele thu banglo hadak tekang thulo. Oh. Kon kiphi ta dola. Kiphi kenalo ho. Adak do kiphi ke kronni.